d lewhayem. Akken kan i disiden ad kumasin ad sɣarayen l'anglais di primaire, Lmalika Elizabeth tesseqef, yedda-d leɛmer-is. Meskint tcuki. Tegguma akk ad takcepti la nouvelle. Ad sɣarayen l'anglais anda di Lezzayer di primaire. Di primaire, ikan neqqar CEM neɣ lycée, maɛlic. Ṛṛuḥ-is akka i d-yeffeɣ din din. Yernu tella bien tleḥḥu, ur tt-yuɣ wara. Et pourtant meqqret di leɛmer. Ic, les problèmes akked tsiyit-is akked mmi-s, jamais temmut, jamais yeḥbes wul-is. Tisiyit-nni-ines tettbin tefreḥ mi temmut. Waya la photo-ines di Facebook tettxezzir akka Henry. Teqqar-as: "Enfin, enfin nertiḥ-as, tcewwel-iten di." Ma ɛerfen ǧahennam, tcewwel-iten. Attan temmut, ruḥ-as ɣer l'anglais. L'essentiel nekk ufiɣ-d lxedma. Acḥal n snin-agi chômage. Lḥemdullah, azekka nebdu lxedma. Iɣaḍ-iyi kan 1 300 000 n chômage. Yettruḥu-d hakda uṭmunji. Meɛna maɛlic, tif imelyan axir. Axir fell-awen. Good morning, everyone. How are you today? Voilà. Amek ad d-nini s l'anglais? Nekk d tacixet-nwen n l'anglais. I am your teacher of English. Teacher, teacher. Shh. Silent. Silent. Nruḥ ad am-d-mleɣ ticcert amek tga. Donc, today, we will, ad neḥfeḍ amek ara tḥettbem s l'anglais. Donc, ad nebdu. Ad d-tinim one, two, three, four, five. Anwa ad d-iɛiwden? Ɛawzeɣ. One, two, three, four, five. Ama d xemsa. Five. Madame, madame, mačči madame. Sayyidati, madame, amek armi nsiwel? Ticcert. Good question. Donc, nekkini l'anglais ay tessawal Miss. Miss, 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 Miss. Miss Malika. Neɣ Mrs. Miss, voilà. D'accord, c'est thank you. Miss, Miss, Miss xalti, Miss bu tmemmi, Miss n baba, Miss n jeddi. Miss, Mrs, Mrs, Mrs. Ḥetta ma d-, one, two, three. Viva l'Algérie. One, two, three. Viva l'Algérie. One, two, three. Viva l'Algérie. Viva, tura m-d-iniɣ d acu. Cct! Susem! Tmesxireḍ dagi, tura ad tecḍeḥ. Tura m-d-wteɣ dderbuka, ad truḥeḍ ad tecḍeḥ, am d-awiɣ disc jockey. Your place. Sit. One, two, three, viva l'Algérie. Semmeḥ-iyi a madame, kecmeɣ di le mouvement. Pardon. Excuse me. Chut. Donc, tura ad wen-steɛlmeɣ les membres de la famille s l'anglais. Amek ara ten-id-teqqarem? Yemma, baba, weltma, wihin, tihin. D'accord? Donc, yemma, maman, neqqar-as my mother. Baba, my father. Voilà. Farruǧa, repeat, repeat what I said. Allah, armi s ticcert ma cfiɣ. Sɛerqen-aɣ-ten akk. Ṣṣbeḥ-agi tacixt n tefransist, tenna-k a madame, tenna-k ad teqqarem i yemma-twen maman akked papa. Tura kemmini father, doctor father, ur fhimeɣ ara mother neɣ waqila. Lḥaṣun, am ini-d tefram, ruḥ ddin tiyita, nekkini gma ad ssawaleɣ yemma. Ǧuǧa, now. Speak English. Nniɣ-awen bac ad tɛelmem la langue, l'anglais, ilaq ad thedrem s l'anglais, siyi, siyi. Forsi ciṭuḥ iman-im. Exprime-toi s l'anglais. Ruḥ. Speak English. Speak, d'accord, madame. Good morning, my name is Farruǧa. Nniɣ-am, nniɣ-am-id, you terwim-nu, you are terwim-aɣ Ceɛbanin Iremḍanin. Ceɛbanin Iremḍanin, terwim-aɣ Ceɛban Remḍan. I miss you, I love you so much. Nniɣ-am-id I love you, I helicopter you, I takeṛṛust you, I love English, madame t-shirt, čekčuka, if you want, acu akken nniḍen i ssneɣ. Hot dog, hamburger, mmektaɣ-d a madame MBC 2, MBC Max, s l'anglais heddren, English, oh my God. Oh my God. Thank you. Thank you. Saḥit a Farruǧ, saḥit. Ah, démissionner. J'ai pris ma décision, si tura. Premier jour ad démissionner, i tmara ad s-derwceɣ igerdan, ad rnuɣ ad derwceɣ. Lliɣ bien. Ttaɣeɣ 1 300 000, ara k-d-awet manger, ttṣerrifeɣ, sagareɣ. Ur yi-terri ara tmara-agi one, two, three-agi. Fkiɣ-asen Rebbi, maca ad ruḥeɣ. Tarewla.